kerim kachingduk asai along nanglitum kevang pen nelitum along nangcherap nangchetudun apot nelitum pini ladak kechengsi Torpang Rongpet kerim kachingduk asai kedengpon ke adap pen nelitum ladak rong throk Jengbe akisam rong throk do ladak, lasi la rong throk arong asar pen chenglok nelitum kechengsi asai adap porphai throk nelitum chikimo ponlo. Pu Jengbe lake alangli ladak Torpang Rongpet rong kekimcheng abangphu lo, lasi alangliphan patir pi ponsi, pathi ponsi, alangli along nangketun rong nangkesengcheng nangkedun abangphu atum aphan pen chikimo ponsi nelitum pini alangliphan adap chikimo ponsi la arong tin ta mena mena arong la karlitang atum aphan chikimo ponsi Karbi aron ateng pen ladak Karbi kepheju pon deng asai dengponlo. Bang ko-an aphansi pini kelabang abangphu abangpi aphan lo? Oh. Ladak ke jasemet pet ke nelitum kepanong pon ke Pu Jengbe aphansi panong ponlo. Sitame aphai abang ke nelitum lason pu pon ke sita alangli along nangkedun ha Lumding mate Pathibajong kedo ahut pen ladak kevangcheng alangli along nangkedun rong kechengcheng abangphu atum aphansi jasemet pet ke chikimo ponlo ba panong ponlo. Sitame ladak nelitum kisuman kesar sar aphan ta chikimo pon. Komat atum pini ajai mek along ja la chikimo chot ma mate kaprek kaprek exercise tame dengponlo? Kachesai adap dengponlo, laso ning cheparong pen, krimso aphan atum aphan panong pen, sarpimar atum aphan panong pen nelitum la krimso atum aphan kabathu lapen ke bathu ni ke-ap sopinso atum aphan, chorlu atum aphan hon jeng kis, hon kejeng lahai chepate aphan ta dengponlo. Lapen ladak Torpang Rongpet akisam along ladak lo kacharli mate technical, doctor, engineer kepass, master degree kepass, MSc ta ho, MA ta ho, lahai kepass atum aphan ta nelitum laso asai dengponlo. Komat atum si chepatir pi ponlo? Ladak ke, ladak nelitum kechengsi Tirikam Amei pu sengponlo ladak Torpang Rongpet kerim chingduk ke amei pu lason sengponlo. Alanglitum ta si chet kepatir ponlo lapen ladak jasemet pen ke ladak Karbi jutang, Karbi la KCS atum pen ta ladak nangcherap nangchetudun ladak dolo. Tangte pini kechengsi angdeng pulo, tangte mo kevangji nangkasengkan ingdeng hini aphan sitame paduk ponji aphan nanglitum pen kachingvai lapu chesik do-ik lo ma? Nelitum ke la kachesik dolo lake ningkan kethom aphan ke nelitum chesik pon-iklo. Pini kechenglo, monit si lasonsi nelitum chesik ponlo lapen kevangjilang abang ke rat atum ta ning ronglo non pini sitame lasi ansose arni sitame pading ponchet pen katalon mane keklem ponji aphan chesik pon. Tangte labangso ke Tirikam Amei dolo, jasemet pen meiphu chunbang dolo, meiphu Tenzing Ingti akehai dolo, lapen secretary Babu Timung dolo, anparta ladak pini asai mate kevangjilang ningkan kethom an pachokji aphan ta ladak arat atum kethe kere atum nangcherap nangchedun cherung cherek pen chelok pidi suri kadokave alanglitum rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura pen chenglok, nelitum alanglitum pen bidi suri pensi sai abang pachingponlo. Alohi sarpo mamat tong nangchetongdun ne? Pini ke alohi sarpo nelitum jasemet pet ke nelitum ladak Langpher MAC mate EM sar Budhuram Lekthe aphan alangliphan panongsi pini asai nangchetongji aphan bor-ilo sitame alangli apor nangpichipidun thekthe alangli asai kedo ajoine nelitum alangliphan chopha sitame alangli lapu bidi suri pen nangpidunlo sitame alangli nangchetong thekthedetlo. Sitame alangliphansi nelitum bidi sar ason mate alohi sarpo aman pen panongsi nelitum laso pini asai abang ke chophapo. Mohet neli Pu Jengbe alam mo aputhak ta thanlo. Ladak aphrang ta kachesik dolo. La tirim kachingduk pu kalilo, aphrang Sertalin ta katalon aphan pakorilo, sitame lason kacherap kachitu labang chetheklongle dolo. Lapen ke la tirim chingduk ta lason ladak chingvai chingsai kedo kethak ta chihijik jam ason kethe kere atum ta sakuri keklem, ha Diphu dokok, ha Guwahati dokok, ba lason kachingvai tong thekthe lason dokok, lasi pachingri pachingdon thekthe de lasi. Hala rong keseng, rong keseng cheng, 951 pen sitame nelitum laso asai abang pachun thekthe ke ladak. La jasemet ke ladak keduk kelak arat si ke-ong. Chongda chotulu chotiki kanghoi lason. Laso ajoine si nelitum la-an aningkan ta talon pon thekthedet. Lasi pining abang ke nelitum la ove kimi pen chenglok, lahai bidi sore ke sar bidi pen than nangmundun pen lasi pining kechengsi nelitum talon pon longlo. Tongthok ke lalo, kechengsi ke ladak, Jengbe arong. Jengbe arong mate non abang ke rong asar ke Babusing Bey pulo, lapen ke haladak Choyang Teron arong, non arong asar labang ke Donsing Teron lo, lapen ladak Hanse arong labang ke Dorsing Hanse lo, lapen ke ladak Timung arong abang ke lake Rupsing Tokbi, lapen Teron arong abang ke Mensing Teron, lapen ke Katong Terang arong abang ke lake Harsing Terang. Arong throk lo. Dan than dengdeng lo. Haladak ta amen abang ke Sertalin abang ke kachesik mek dolo. Sitame pathi pon un-edetlo, lasi pu amen tang asol asap pu meeting mai sudo asonsi nelitum chekap phun, ahok alam abang ke. Sita lason alir acham pen nelitum talon pon thekthedet. Pusitame nelitum lason Tirim Kangdok Amei abang nelitum klem ponlang. Athe nelitum kemang pon ateng ke ningkan kethom an, pining pen chenglo, lasi moning moning si, la ningkan kethom an nelitum klem ponlang, lasi kadokave arat putame pini keklem kecheng pen tame alanglitum pan arong nangchipidunlo, mate moning tame nelitum aphan, la non nelitum si keja ponlok tame nelitum aphan, alanglitum abang moning tame moning sitame pan sose akimi, mate pan sose kethek, akethe tame klem pon sinang pusi nelitum aphan ako birta keme nanglitu, lasi nelitum pan sose moning tame klem ponji aphan chesiklo. Si nanglitum aphan tame chorolo, nanglitum tame nelitum along lapu-an sai dokok tame nangchetong nangpe, si lapu-an si than chini chor. Lapen la nelitum la dihin amo abang ke nelitum la rong throk, rong asar atum pen don mekar pen laso don along 500 chirung pensi nelitum laso asai abang pachun ponlo. Lasi kevangjilang ahut pu tame alanglitum don mekar pen tame ako lapuson throk nangcherap nangchetongdunpo pusi itum along pu lapen sang tame itum adon tin ilin ilin pen chirungsi ini lo. Lapen nam achar kedo atum pu tame nelitum aphan achar pen nangkerapdun do, alanglitum aphan tame moning kevang aphan tame alanglitum mohet ani nangtheklong pen aning samlo je moning tame lason athak akam pan sose klem nang pen kecheng pen tame nelitum ladak pandal ahem pen chinglok la selong puson mata keklem nangji record ka kuri nangji abang ke nelitum chelang nangpo pu tame alanglitum aphan lam tak nangchipikang pal chon.